Bon, pa ti anvi dir li, me bann manm lakwizinn, ok, konstaman. Wi. Bann la, le pli... Permet mwa, permet mwa, Sherry Singh. Wi. Sa, se enn kestion depi bien lontan mo ti anvi demann ou. Zordi, mo espere ou reponn mwa. Wi. Zafer lakwizinn la, ki ete sa? Non, mo krwar Kisannla ki fer parti de lakwizinn? Mo krwar lakwizinn, se enn term ki, Mo tann kitchen cabinet, sa, se mo tande. Non, lakwizinn, se enn term ki petet bann dimoun inn servi pou dekrir sa bann dimoun ki otour Premie Minis la. Ek mo dir ou a ker ouver, alor, normalman, mo pa fer li, Nawaz, mo dir ou fransman, me mo dan mood zordi la. Wi. Ou'nn fini vinn lor latab operasion, fini ouver leker ase, pa kapav fer nanye. Alor, ena sertin dimoun ki ede, ki pa neseserman zot depite, minis, me ena sertin dimoun ki zot travay avek sertin nomb dimoun. Ou pe anvi kone kisannla ki dan lakwizinn? Wi. Mo ti pe expect sa kestion la e mo sey prepar li enpe kouma Jagdish prepar so bann analiz. So bann analiz. Wi. An pasan, nou fer enn ti sali a Jagdish ki pou bann rezon personel absan zordi. Wi. Dakor. Alor, premie dan lakwizinn, li pa enn sekre, tou dimoun kone, me zot pa koz li ouvertman. E mo dir ou, mo pa, kouma pou explik sa? Mo pa zame ti pou al devwal sertin zafer, parski kanmem, kouma mo dir ou, ena enn relasion de long dat. Sof bann zafer ki pe anpiet lor bon fonksionnman enn gouvernman ek natirelman lor nou pei. Wi. Alor, premie lider sipremo de lakwizinn, se Lady Macbeth. Se ladam elmem, tou dimoun kone. E li lider sipremo. Deziem dimoun ki ena, se le minis de Finans, Kishan Padayachee, trezorie, e leres zot kone. Trwaziem, ena Dokter Joomaye, se an se moman le pli fidel de MSM, tan ki ena enn oportinite biznes akote. Ena Misie Prakash Maunthrooa, sa, mo panse, pa bizin introdiksion. Ou pe pronons so prenom kouma Rajesh Bhagwan la. Ah, mo pa kone, mo pa, petet prononsiasion sa. Ena Sarah Karimjee, asistant extreman konpetant ki desid lor kisannla ki ena akse avek Premie Minis. Misie Ken Arian, ki, ofet, enn zestioner hors pair, ki'nn zer Wakashio telman bien e ki osi responsab pou tou bann kouba ek zet labou ki ena lor bann anti-MSM. Ena enn de non ki ou pa kone, ki ou petet ou pa'nn panse, me ki mo'nn mansione, e pou enn rezon, parski mo pa kont dimoun, mwa. E zame mo pa kont bann zafer personel. Me kot inn arive, inn ler pou fight sistem la. Wi. Alor, ena de trwa dimoun ki mo anvi mansione, ki enpe dan lezonb, me ki pe fer enn travay enorm. Par exanp, enn ladan, Bassou Seetaram, ki koni pou spesialis de fishy business, setadir biznes pwason, on va dir. Wi. Ek li, par exanp, la, apre mo depar, li'nn pran responsabilite menas plizier kad de Mauritius Telecom, lor kifer bann dimoun inn desann pou vinn soutenir mwa, ena Bassou Seetaram. Ena le fame Misie Merveille, Rakesh Gooljaury, ki ena enn rol preponderan dan plizier demars, inklian rekritman. Mo krwar li an sarz HR, li. Li rekrite depi MMM, depi Travayis, depi plizier parti. Apre, ena bann segon kouto ki osi pe fer enn dezord inkrwayab e probableman zot tre aktif lor Facebook kot zot ete la. Mo pa krwar zot ena kelkeswa kalifikasion, me antouka, zot bann om de min ase inportan dan le sistem. Lovish Ramnojan, Jimmy Appadoo, sa la konseye dan Premie Minis, Jimmy Appadoo, le fotograf, ki enn gran stratez, ki mem donn koudme dan ekrir diskour le Premie Minis, e ki ena resaman enn dimoun ki ti kamarad, me ou kone kouma mo dir ou, depi 2020, kan mo'nn distanse, se enn kamarad ki'nn desid pou plito tourn ves ek al, parski mo'nn donn li boukou koudme, apel Hans Patar, ki ansarz lakominikasion. E se petet akoz de sa ki lakominikasion di Premie Minis vreman formidab. Alor vwala enn tipe le manm de lakwizinn, petet mo'nn bliye enn de, me an gro se sa. Ou personelman, kan ou ti ankor dan sa lakwizinn la, ki rol ti ete ou? Mo rol, se, kouma mo dir ou, inikman pandan lezeleksion oubien kan nou dan lopozision. Kan nou dan lopozision, mo rol preponderan, parski bien bizin mwa. Me kan rant dan pouvwar, pa vreman bizin mwa. E mo kontan li koumsa, ki li ainsi. Sof pou ena enn proze spesifik. Mo donn enn lexanp. Depi 2020, mo dir ou ki mo'nn aret donn koudme. Me par kont, an 2020, kan viris inn break dan Moris, apre enn semenn ki zot inn fer zot high level committee, zot inn request mwa vini, parski ti ena enn seri bann problem. E deziem zour ki mo rant dan komite, ou trwaziem zour ki mo rant dan komite, zis avan nou rant dan high level committee la, mo zwenn Dokter Gujadhur. E dayer sa, li enn zistwar interesan, parski Premie Minis kontan dir, be, vwala, mo'nn zer Covid, mo'nn zer sesi, mo'nn zer sela. Enn sel mantra li ena se tan si. Me par kont, laverite, se ki sa premie lockdown la, le trwaziem zour, dan biro Ken Harian, mo zwenn Dokter Gujadhur pou lapremier fwa. Wi. E mo demann Dokter Gujadhur, parski mo pa ti konn, mo pe lir lor internet, me mo pa kone ki bizin fer, pa bizin fer, et cetera, parski sa zafer la pou pick up, li pou vinn viral, ki li pou vini, ki vites ki li pou ogmante. E Dokter Gujadhur dir mwa, bizin ferm pei. Wi. Mo dir li, be, bizin ferm pei, be, kifer ou pa dir dan komite? Li dir, non, be, mo ena minis, mo ena tousala, ena Premie Minis, mo pa kapav dir sa, mo kapav gagn lamerdman. Wi. Mo dir, pa trakase. Mo pa tro per, mwa, be, mo pou dir, be, maximum ki pou gagn, pou gagn enpe zoure, samem tou. Me mo pou dir. E nou rant dan komite, ti ena bann minis ek tou bann lezot manm high level committee. E lerla, mo leve, mo dir, Premie Minis, avek ou permision, mem si mo gagn enn kout bal pou dir sa ki mo pe dir, I think we should close down the country. Inn gagn bwa, parski kouma pa kapav ferm pei, pou ena, zis pou ena emet, pou ena sesi, sela, et cetera. Premie Minis ti kalm, li pa'nn reazir lor la. Li'nn dir, ok, be nou reflesi, demin nou pran enn desizion, parski toulezour ti ena high level committee sa lepok la. Ek le landime, kan nou vini, mo pa kone ki bann traktasion ki'nn pase. Antouka, Premie Minis inn dir, efektivman, nou ferm pei, parski things will go out of hand, e mo salie so desizion, parski omwin li'nn ekoute. Me lerla, mo dir, be, donn nou de, trwa zour avan nou ferm pei, zis pou nou gagn letan inform piblik. Me sa enn kout la, tou bann depite, tou bann pli prese ankor. Me non, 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 si ena pou ferme, nou ferme tanto. Nou ferm pei. E se la koumsa ki'nn ferm pei. Alor, se dan bann okazion ponktiel ki mo'nn rantre pou ede. Me apre sa, Covid la, mo nepli ti dan PMO ek mo pa'nn donn. Dayer, ou ena ase kontak dan PMO pou kone si pa mo ti dan PMO ou pa. Alor, mo pa ti form parti lakwizinn.